Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum lub ntuj huab cua no. Tshwj xeeb cov phooj ywg uas nej kuj nyiam los mloog kuv tham thiab caum kuv ua ntu zus los rau lub sij hawm no. Ob peb hnub no kuj yog ib qho uas xov xwm kuj kawg nkaus nyob rau saum lub ntuj huab cua no thiab. Ces kuj tau txais ib qho xov xwm los ntawm tus Kab Pub Toj Siab uas tshooj YouTube hu tias Kab Pub Toj Siab yom. Yawg kuj tau hais ib cov lus phem thiab qias neeg kawg nkaus tuaj rau kuv thiab no yom. No ces kuv yuav tau tawm los nrog yawg sib tham. Ces ua ntej kuv yuav los nkag sib tham no xav kom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej los mloog kuv cov video no lawm, es pab mloog thaum pib mus txog thaum xaus kom nej ho nkag siab thiab. Es lub sij hawm no kuv yuav los mus nrog Kab Pub sib tham los yog xa ob peb lo lus rau Kab Pub Toj Siab no ces kuv xav muab ob qhov video luv luv coj los tso nyob rau saum no rau koj kuv peb ua kev kawm los yog kev xav, thiab pab ntaus nqi seb yam twg yog yam uas tshwj xeeb thiab yam uas tsim nyog peb hwm na. Ib ces yog txoj kev ntseeg Vajtswv Ntuj pab pawg neeg sib cob qhia. Ob ces pab pawg uas tseem coj kev cai dab qhuas thiab lub neej tseem nyiam hwm thiab teev txoj kev cai dab qhuas lawv kev cob qhia no na. Dhau li ntawd kuv mam li coj peb los mus mloog kuv tham nrog rau Kab Pub Toj Siab no. พี่น้องครับ Cov kwv tij, เมื่อเราสังเกตแล้ว Thaum uas peb saib zoo zoo lawm, เราจะดำเนินชีวิตยังไง Peb ua lub neej li cas? สุดท้าย Qhov kawg nkaus, ให้เราดำเนินชีวิตแบบผู้มีชัย Peb yuav ua lub neej yam tus neeg uas muaj yeej, แบบคนที่มีชัยชนะ Yam tus neeg uas twb kov yeej lawm. อย่าเป็นคริสเตียนที่ขี้กลัว Txhob ua tus ntseeg uas tais caus, อย่าเป็นคริสเตียนที่ไปไหน Txhob ua tus ntseeg uas mus qhov twg อายเขา เดินแบบเนี้ย Txaj muag mus li no. ทำไม Ua cas? What do you do? What do I do? ทำไมเราไม่เดินแบบเนี้ย โอ้ ฮาเลลูยา Ua cas peb ho tsis ua li no? Ua, haleluya! เรากลัวอะไร Peb ntshai dab tsi? เราเป็นคริสเตียน เราเป็นฝ่ายชนะ Peb yog tus ntseeg, peb yog tus yeej. เราเป็นฝ่ายชนะ Peb yog tus yeej. เราต้องดำเนินชีวิต Peb yuav tsum ua lub neej ในยุคสุดท้ายนี้ Nyob rau tiam kawg no แบบผู้มีชัย Yam tus neeg uas twb muaj yeej lawm, แบบแชมป์โลก แชมป์โลก Yam li tus neeg uas ua champ loj, yog tau thib ib no los sav. ไม่ใช่นักมวยที่ล้มมวย Tsis yog tus mus sib ntaus es twb tsis tau ntaus ces swb lawm. ที่ถูกซาตานน็อก Raug dab ntxwg nyoog ntaus ces swb lawm. แต่เราชัยชนะ Tiam sis mas peb yog tus muaj yeej. ชัยชนะ Muaj yeej. เราชนะแล้ว Peb muaj yeej lawm. เดินอย่างผู้มีชัย Peb yuav tsum mus kev li tus neeg muaj yeej. ดำเนินชีวิตแบบชัยชนะ Dhau li no kuv yuav coj koj kuv peb los mus mloog Kab Pum cov lus vuab tsuab qias neeg ua ntej peb yuav nkag los mus sib tham nyob rau hnub no. Koj txuj nam kev ruam. Thaum kuv tas cov nam ntseeg Vajtswv yog cov nam ruam ruam quav ncoo ntuj zig no ces koj yog ib tug huv tag, yog me nyuam tub hlwb qauj tsw lwj na. Ces kuv yuav los teb Kab Pum koj ib nqe lus nyob rau hauv qab no hais tias, kuv pheej tuaj teb tawm tsam koj los yog Xub Khab nej ua tus dab tsi, nej yeej teb tsis tau hais tias Hmoob txoj kev cai dab qhuas tshwm sim thiab nyob rau qhov twg lawm. Yog li ntawd, ces lawv, koj xav nug kuv hais tias yog li ntawd phau Vaj Lug Kub raug tsim tawm nyob rau qhov twg thiab xyoo twg los txog rau hnub no. Ces kuv yuav teb ncaj qha koj cov ntsiab lus li koj hais no xwb, kuv yuav tsis teb hla mus rau sab nraud. vim nws yuav noj lub sij hawm thiab yuav noj lub caij nyoog ntau na. Phau Vaj Lug Kub no raug tsim tawm kwv lam li 1500 lub xyoo ua ntej Yexus los yug, tsis suav txij thaum Vajtswv tsim ntuj tsim teb los na. Kwv lam tsim tiav phau Vaj Lug Kub no 1500 lub xyoo tag dhau los, ces cov cev lus tau hais ua ntu zus kwv lam li 700 lub xyoo hais tias yuav muaj ib tug me nyuam vaj los yug rau hauv ntiaj teb no, uas yog lub npe hu tias Yexus no na. Tom qab uas Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb no lawm no ces thiaj li muaj ib tug txiv neej uas yog cov cev lus los yog cov ntseeg nyob rau tiam ntawd muab lub caij lub nyoog hloov los ua xyoo ib suav txij li thaum Yexus yug los, los txog tam sim no ces kwv lam li 2026 lub xyoo nyob rau xyoo no. Tus txiv neej raug cai, muab lub caij nyoog ntawd cai, ces nws muaj lub npe li hauv qab no, lus Nyab Laj hu hais tias Lus Nyab Laj hu tias Dionysius no na. Tus txiv neej uas raug muab lub caij nyoog hloov txij thaum Yexus los yug suav pib hais tias yog xyoo ib tuaj mus no ces hu li no. Ces kuv yuav qhia qhov no kom koj nkag siab xwb na. Ces koj nug li no ces kuv yuav teb koj yooj yooj yim li no xwb, ces kuv yuav tsis teb ntau ntxiv lawm. Kuv yuav tsis nkim lub sij hawm ntxiv, ces kuv yuav xa cov lus no ncaj qha tuaj rau kab pum koj ua ntej. Cov ntsiab lus uas tsis muaj lawm ces tsuas yog ib cov lus uas koj hais phem thiab qias neeg tshaj plaws xwb na. Mas zaj lus no kuv yuav xa ncaj qha rau kab pum koj hais tias, kuv xav nug koj li no: koj yog ib tug txiv neej yawg laus lawm, hwj txwv dawb cuag li laug tshis lawm na. Ua cas koj hais lus tsis hais kom zoo thiab hais lus hais phem nkaus yus lub ntsej muag li? Ntsej plaub muag tsis txiav, hwj txwv cuag txiv laug tshis xwb, hais lus phem npaum nkaus li yus lub meej mom ntag na. Kuv tsis paub hais tias koj caj ces zoo li cas, tiam sis yog hais lus phem li koj xwb ces hais kiag rau koj tias tus txiv ntxawm kab pum, koj twb muaj hnub nyoog laus li ko lawm es koj tsis xyaum hais ib cov lus zoo rau tib neeg ua neej, es koj txoj kev hais lus es koj txoj kev txawj ntse tag li ko lawm xwb los? Tag los rau ntawm pim thiab qau thiab txhua yam xwb. Kuv saib koj laus lawm, hais lus los tsis meej pem, hais lus los tseem hais tej uas phem tshaj plaws. Ntshe tom qab no koj cov xeeb ntxwv yuav yoog koj los yuav hais ib cov lus qias neeg vuab tsuab li koj ntag na. Thiab kuv xav hais tias yog ib tug txiv neej yawg laus hais lus thooj li koj xwb, ntshe thaum tag lub neej txoj sia yuav coj tsis tau ib lo lus zoo mus qhia pog qhia yawg nyob rau tub tuag teb na. Ntshe yuav mus zaum ib tug me ntsej muag chim chim o wv nyob rau tub tuag teb thiab xwb txiv ntxawm. Vim koj muab hais lus phem dhau lawm, kuv tsis xav muab koj cov lus los hais tag rau saum no. Tab sis koj cov ntsiab lus ces hais tsis muaj ib qho qab hau li na, tsis muaj ib lub ntsiab lus, tsuas yog hais pim qau nkaus xwb na. Kuv xav tias tsis paub xyov yog koj niam no yug koj los nram tsev teeb liab teeb ntsuab los xwb los yog khaws koj tom tog kev los xwb es koj tsis paub txog ib lo lus zoo li, xyaum hais tib cov lus pim qau nkaus xwb na. Kab pum toj siab na, xyaum hais lus zoo thiab kom koj tsev neeg ho kawm tau thiab. Hais tej lus phem thiab xuab li ko xwb ces kuv ntsia koj tsev neeg yuav kawm tsis tau ib qho ntawm koj. Los xyov yog koj ua neej es koj yeej tsis ua neej zoo li lub ntiaj teb, koj yeej ua neej ntsia ntsoov hauv koj lub ob ceg xwb ces koj cov lus ces hais raws nraim li koj lub siab xav xwb na. Kuj xav tias txawm peb cov kwv tij neej tsa uas tsis tau ntseeg Vajtswv los coob tus lawv tuaj hais rau saum huab saum cua no mas, txawm yog tus yuav hais li cas los muaj, tab sis raws li kuv saib mas koj yog thawj tus Hmoob uas hais lus phem tshaj plaws nyob rau saum huab saum cua no yom. Txawm cov kwv tij neej tsa tsis tau ntseeg Vajtswv los kuv saib tias lawv yeej hais yog kev yog cai li ntawm xya yim cov feem pua thiab. Tiam sis tshwj xeeb koj yog ib tug uas ua qauv phem nyob rau hauv koj tsev neeg tuaj mus rau saum, tshab plhawv rau saum huab saum cua no, hais pim hais qaub, es koj tsis muaj lwm txoj hauv kev hais lawm cas? Es koj tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, tsis tau kawm kev txawj ntse, koj niam koj txiv tsis tau qhia koj ib lo lus zoo li cas? Kab pub toj siab. Yus lub ntsej muag twb zoo li tus txiv laug tshis xwb los yus hais lus tsis hais kom zoo thiab, es hais tib cov lus phem phem li no xwb. Hais kom phim yus lub ntsej muag thiab mas yawg. Laus lawm tsis muaj pes tseg xyoo rau yus nyob lawm, hais lus yuav tsum hais zoo kom tib neeg kawm tau tej lo lus ua neej thiab mas los. Ces kuv saib koj no ces yog ib tug neeg uas phem na, hais lus los hais phem, hais dab tsi los tsis muaj ib yam twg zoo. Yog vim li cas koj nyob rau hauv txoj qub kev cai koj thiaj li ua phem npaum ko kom pua cov neeg es nyob rau hauv txoj qub kev cai uas teev dab qhuas na? Kuv pom cov kwv tij uas tseem nyob rau hauv txoj qub kev cai ces lawv kuj muaj cov hais lus zoo thiab lawv kuj yog nyiam qhov zoo no lauj. Thiab nej ib txhia nej kuj tias nej tseem nyob rau hauv txoj qub kev cai mas nej nyiam phooj nyiam ywg, nyiam kwv nyiam tij, tsis tso kwv tso tij, tseem yuav kwv yuav tij yuav peb cov Hmoob, tsuas yog cov Hmoob lawb dab lawm mas thiaj li muab txhua yam tso tseg thiaj tsis hlub Hmoob lawm thiaj li mus pe hawm Vajtswv lawm xwb no. Es vim li cas koj hais cov lus phem xuab qias neeg ua luaj ko? Puas yog hais tias nej muaj ib lub pab pawg los yog ib lub koom haum qhia nej hais lus phem no, los yog koj tsev neeg mus kawm cov lus phem ko qhov twg los, los yog koj niam koj txiv koj pog koj yawg qhia koj na? Kab pum, los laus li ko lawm kuv xav tias hais lus zoo me ntsis, hais tib cov lus xuab xuab li ko xwb, twb tsis muaj hauv paus hauv ntsis thiab ne. Yog hais tsis muaj hauv paus hauv ntsis hais mas tsom nkaus yus lub pob tais yus rab qau hais lus xwb es yuav ua cas ua neej thiab na. Ua ntej kuv xa cov ntsiab lus no rau koj mas kuv xav kom koj hloov koj tus cwj pwm qias neeg phem ko thiab tus kwv tij. Hais lus mas xyaum txiav plaub hau xyaum txhuam kaus hniav. Hais lus no ces hais kom muaj qab muaj hau thiab. Vim koj muab hais phem thiab hais xuab dhau lawm, ces cov lus no ces kuv yuav tsis teeb kom muaj ib lub ntsiab lus twg los teb koj na. Tab sis kuv yuav tsom ntsoov koj tus cwj pwm hais rau koj. Vim rau qhov koj yog ib tug uas xuab tshaj plaws nyob rau saum lub ntuj huab cua no, yog ib niam txiv laug tshis uas laus hais lus phem tshaj plaws nyob rau saum lub ntuj huab cua no, hais lus tsis muaj qab hau tsis muaj tim khawv, yog ib yam uas yog leej twg kawm tau koj txoj kev cai los yog koj tus cwj pwm ua neej mas kuv ntseeg tau tias ntshe lub ntiaj teb no yuav kub hnyiab lauj, kab pus toj siab lauj. Ces kuv yuav xa sob lus no ncaj qha tuaj rau koj xwb na.